Mae'r drag scene Caerdydd, mae'n amazing. Mae mor gynhwysol. Pob tro ni'n mynd i fel Mary's, King's, Pulse, mae'n deimlad mor gymunedol, mae mor gynhwysol. Ond hefyd mae mor uniquely Cardiff. Ie, mae'n rhywbeth amdano fe. Ond ti'n gwybod be, mae'n mwy cymunedol, mae'n just like... Dyn ni gyd fel teulu mawr, fi'n teimlo fel fi'n gallu gael dim chwaer fi. Wrth gwrs. Rhywbeth. Os ni wedi cwrdd yn drag, ar ôl hwnna, we're like best buddies. Dyna sy'n mae'n teimlo, fel pob tro fi'n like, gweld drag queen arall, and just like, oh, you know. Wow! Ble, mae'n fan ni? Gorgeous. Fi yn teimlo'n fabulous. Fi newydd gael bach o helpu gael fy wig ymlaen. Mae gen i fy fan. O, diolch mawr, Joanna. Fy chwaer Anwyl. Fi'n credu bod cael nosweithiau fel hyn yn holl bwysig. O feddwl bod ni'n neud y noson drag cymysg iaith Gymraeg cyntaf erioed. Fi'n credu bod hwnna jyst yn hollol angenrheidiol. Sut bod wedi cymryd mor hir i ni gyrraedd fan hyn, fi ddim yn gwybod, ond hei, sim ots am hwnna nawr, achos ni gyd ma, a ni gyd yn really gyffroes. Well, we better do a show, wouldn't we? Oh my word! Noswaith a drag oil! Fi yw Annie Ben. Oh my god. Os ni'n disgrifio drag fi mwy fel cwestiwn, wel, beth yn y byd yw hwnna? Ond ie. Yeah, Annie Ben, Messi, having a camp of lovely time. Oh, mor nerfus. A dwi fel, mwy o nerfus yn dod. Dwi fel, dwi'n methu anadlu yn hwn. Ond ie, ti'n gwybod o'r hyn. Dyma ail perfformiad fi am Jack. Ie, fel beth. Oedd un cyntaf fi yn Draglens yn Aquarium fel mis yn ôl. Dwi jyst yn mynd i'r llwyfan a wneud beth sy'n dod i fi. Mae drag yn wneud hanes, mae byth wedi bod noson drag Cymraeg. Wel, fi wedi bod yn helpu planio drag gyda Menter Caerdydd, so o'n i wedi dechrau recordio can a popeth, so mae wedi bod yn proses hir i bod fel yma hyn, ond fi'n barod. Mae Catrin jyst y cymeriad i fi, like, expreso fy hun yn feminine. Like, ers blynyddoedd fi wedi bod yn like, trio masgo hwnna. Wrth wneud drag a wneud colin. Mae fe jyst wneud fi teimlo'n fwy like, hyderus o fy hun a just i fi teimlo'n fwy cyffyrddus gyda fy hun, teimlo'n fwy hyderus a just teimlo fel fi, Catty Fields. Joia. Mae'n bwysig achos o'n i byth yn gweld hwn pryd ni'n ifanc fel dyn hoyw Cymraeg yn gwisgo lan fel fenyw yn wneud a jyst yn byw his own authentic self. O'n i byth yn gael hwnna. So i fi, i fod y persona i falle rhywun lawr yn y cymoedd sydd ddim yn meddwl bod nhw'n gallu bod yn camp neu gallu gwisgo lan y ffordd maen nhw eisiau, fi gobeithio bod nhw'n edrych ar hwnna a meddwl, o, ti'n gwybod be? Os maen nhw'n gallu, then I can. Yeah. Fi newydd glywed bod gyda ni deulu Catrin Feelings i fewn. Ydyn nhw'n barod? Ydyn nhw'n barod? Ydyn nhw'n barod? Dwi'n barod, chi'n barod, dwi eisiau chi gyd roi croeso masif i yr anhygoel Catrin Feelings!
Oedd hi'n good, oedd pobl yn sgrichen rili uchel, so o'n i'n methu clywed y geiriau ar y degau. O'n i wedi colli nail, mae'r gwallt fi wedi cwmpo, ond honestly, oedd ddim fel thrill. Fi beth i wneud unrhyw beth fel nawr pan. Beauty is here to stay, Dragol 2023. Edrych mlaen i gweld chi, alright? I fi jyst i weud ar camera, when I go on stage, blacks out. That took a full hour. So the reveal came off like that, and it came off like that. I knew it was going to happen. Oh well. Oh well. Okay, let's start the reveal. Diolch yn fawr i Cartref Filen! Fi'n cyrraedd a hael mewn mae teimlo... Fi'n teimlo'n really boeth. Mae fe'n boelyn yma. Mi ddim yn cariad llawer a trola colli bob sioe fi'n neud yn Saesneg. So mae fe tymau bach yn bit overwhelming really. Bit different. Mae fe'n what's cause in Welsh? Charity? Achos. Thank you, diolch. Mae'n achos yn gwych. What? Did she give me the wrong word? Ond mae fe'n gwych. Yeah, it's just nice to see everyone coming together in Welsh. Like. Do you know what? O'n i'n gwybod bod S4 reckon they were going to cut me out anyway, so... Ironic, I know. Fi wedi meddwi, I'm not gonna lie, I'm pissed. O's boyfriend y ti? Not yet. Not yet. Ti isio un? Joia! I'm having a wheel of a time hen on Dragwyl. Dragwyl cyntaf, and hopefully not the last! Augie, Augie, Augie! Augie, Augie, Augie! Don't boo them, they've tried their best, honestly.